Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no wb yuav mus thau xas, yog wb yuav coj uas nej sawv daws pais saib uas wb tij laug nkawd niam tais. Nkawd niam tais yog uas Hli, Hli nkawd tus, Hli poj niam tus niam hluas los niam laus kuv tsis paub na, tab sis yog kuv tij laug nkawd niam tais tshiab no ces kuv niam tij nkawd ho nyuam qhuav mus tos tau tuaj txog ib chim yav li 8 moos ntawd no ces wb ho yuav mus na, peb mam sib ntsib na. Ntawm no na, taug txoj kev no yuav mus tos wb tus niam tij nkawd niam tshiab tuaj no na. Es nrog peb mus na, peb mus yuav mus pem tshav nyob hoom yuav mus tos na. Tsam no wb mas tuaj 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 tsaus ntuj ntais na. Wb twb tsis tau txog thiab os. Ib me pliag no 30 nas this mas mam li txog thiab na. Tam no peb tab tom nkag ua tsheb no peb yuav mus tos niam tais, cov paj na, mus tos niam no na. Ces peb tseem mus no na. Peb mus lub tsheb no mus tos lawm. Yog no na, peb sawv kev kiag ntawm tsev tuaj pais na. Qhov no tau tom tshav nyob hoom li 10 nas this tej ntawd na. Peb sawv kev kiag ntawm tsev tuaj pais na. Peb tuaj pais tos niam. Ib pliag tsaus tsaus ntuj ces thaij no nej saib, ib pliag txog pem peb thaij li cas mam thaij rau nej saib na. Ok, qhov no ntawm peb txog ntawm tshav nyob hoom kiag lawm na. Qhov no na. Ub, tos wb tuaj rau ntawm ntseeg ib xuab moos kev tawm lawm thiaj txog no na, tab sis ntawm tij laug nkawd nyob no tuaj ces 10 tawm nas this xwb na. Tuaj txog no. Peb tseem taug kev. Nkawd twb txog lawm. Koj muab me walking xwb na, kom lawv nyob twj ywm qhov nqa. Nkawd twb txog ces peb tseem lig zog lawm no na. Tej thaum mas yus kuj tuaj nyob nyob tos, tej thaum mas lawv kuj tuaj tos yus thiab. Xab maim no tsis zoo li thaum ub peb yuav tuaj, peb yuav tuaj nyob kiag ntawm, peb tuaj nyob kiag ntawm lub nkej tos ntawd lawm na, peb tsis, xab maim no lawv tsis pub ua li thaum ub na. Thaum ub mas nyob kiag ntawm lub qhov rooj dav hlau los nres kiag ntawd lawv tawm kiag hauv los na, tab sis zaum no tsis zoo li ntawd lawm. Yog lawv los lawm ces peb ces pais nres ntawm qhov, seb, yog leej tawm los ntawd ces peb ces pais nyob ntawm lub ntawd xwb mas tsis laib nres tsheb xwb mas. Koj tsis nrog niam hlob tham seb yog lawv yeej tawm los nyob ntawm, lawv yeej npaj khoom tas los nyob ntawd ces peb cia tsis mus nres stop, peb tsis mus nres saud lawm. Peb ncaj qha mus rau ntawm. Peb ncaj qha mus rau ntawm qhov rooj ces ntawd tawm ntawd xwb thiaj li yooj yim xwb mas. Kuj tsis tshua, tshua twb ze no. Number 5 os. Nyob ntawm number 5 ces peb nres kiag hauv miv rau tos koj xwb mas yog li ntawd na. Peb mus nres peb mam li, handicap thiab ces kav tsij mus nres tso peb mam li los nrhiav nej mas. Ok. Ces yeej txog no tab sis mas peb yuav laib pais es nrhiav uas, peb mus nrhiav chaw nres peb mam los pick up nkawd no na. Ces yeej nyob hauv no ib qho no xwb ntag. Number 5. Number 5. I don't see five either. You gotta have four eye, you gotta see number 5. We don't have four eye, we have only two eye. We cannot see number 5. Neb tsis pom, neb tsis pom number 5 thiab ces peb tsis pom speed bump. Southwest United. Number 5. Neeg coob coob yuav yog ces yog qhov no xwb kuv xav. Peb mus nres tso mam los. Ok, peb mus nres tsheb saum no tso na peb mam los na. Peb mam nqis los na. Rub ticket na, rub ticket. Peb muab ticket no, ces tus daj thiaj tsa mas peb tus mus lawv saud. Qhov no mas muaj Yawm Saub yuav tsum nyob ntawm no tsa daj peb mus peb nce no saum ntuj os. Ces tos los yus pais saum ntuj lawv pheej yuav muaj tus nyob ntawm rooj ntug no yeej ib yam na, qhov no yeej muaj tus nyob ntawm rooj ntug ces yog no peb nce mus sab saum ntuj no peb mam nqis rov qab los mus tos lawv hauv niaj teb. Zoo li ntawd ntag. No na tsheb mas ntseem nkwb nkaus tej no xwb na. Nce ib qho a rau ntawm tej ko xwb ces tsheb coob tiag tiag thiab na, tsheb mas ntseem nkwb nkaus tej no thiab xwb na. Tsheb mas pom nkwb nkaus no na. Qhov no ntsia saum no ces yog saum ntuj xwb tab sis nej saib no yog ib daim ntaub thaiv ces kuv ntsia kuv xav ntsia daim ntaub thaiv thiab no, laus lawm qhov muag tsis pom kev li. Khwv li daim ntaub rub daim ntaub thaiv saum no tag nrho tab sis mas tsis yog nres tej ko xwb. Nres tau tag nrho, cov no yeej nres tau tag nrho. Peb tsuas nres kom ncaj nruab nrab tsawv tsawv kom yog qhov twg los kom yog peb txhob mus deb. Ib lub yog nyob ze ntawm no ces seb ntawm no puas muaj, yog muaj ces peb mam nres. Ces nta ntawm tus ntaiv ntawm ko sab tid xwb yog. Tim rau, tim rau, tsam tsav rau peb yam rau. Ntawm ko tsis yog qhov ntawm ke os. Nkawd twb tau laub hearing aid tau. Thov qab nres, thov qab nres qhov no kiag xwb dav. Ok. Kuj ntshai cuag koj niam ntxawm thiab, cuag koj niam ntxawm thiab ces koj de wb ces tsav tsheb ruam tas li ntag. Ok, qhov no peb mam tawm mus na. Peb mus na, peb mus na, peb mus. Peb tsis paub hais tias lawv nyob lawv nqis rau qhov twg na, peb tseem mus no. Peb mus nqis lub no rau hauv thiab. Tsis nqis ni ntog tom no tsis tau na. Peb mus lub yam taub hau no hauv lawm. Sab tid, tos seb nkawd nyob qhov twg. Li peb ho tsis paub peb qhov number 5 los thiab. Number 5 nyob qhov twg nkawd twb tsa number 5 nkawd. Number 5. Number 5. Nyob downstairs os. Nqis tom ko lawm hauv hab, nyob sab hauv. kuv hais kuv tsis to taub lawv tej no, lawv tias koj nyob qhov twg peb thiaj paub tuaj tos koj, kuv tsis paub piav ne. Tsis muaj neeg li, xab maim no. Thaum ub mas neeg mas coob li coob vim rau qhov hais tias lawv pub neeg tuaj nyob hauv no tos kiag. Xab maim no ces tsis zoo li ntawd lawm. Number 5 twb yog lub ntawm ko xwb ne. Tsis lawv outside sab nraud os. Tawm outside sab nraud os los. This is number 5. Tawm outside os. Nyob nraum zoov rau tsis, nyob nraum zoov rau tsis. Nyob nraum zoov rau. Txog lauj, txog tiag lauj. Txog no niam tij lawv, niam, nyob nyob niam, nyob nyob. Hi baby. Hello. What do you think? Good? Good. Yog niam na, peb tuaj laib ib zaug lawm. Hi baby, hi. Peb tos tau lawm. Yuav tso paj ko rau koj, ua Valentine no na. Ces kuv yuav ib tsob rau no no, neb los txog no no yog hlob yuav Valentine. Ces peb tuaj tos tau lawv ces zoo nyob teb chaws no mas nws no no heev na, tiam sis hmo no mas twb yog tsis tshua no. Ces niam a, ces pais xwb los no neb tsis tab tsi los. Pais, pais ces pais. Mij koj cab lub no los koj tsis nqa. Tos lawm, tos lawm ces pais lawm, pais lawm. Tos laib, peb tos laib tuaj txog tiag tiag na, nej ces nyob tim ko los tso siab na, tuaj txog peb na, nej txhob poob siab thiab na. Niam koj pab peb lo lus hais tias tuaj txog lawm kom lawv tso siab thiab na. Hais rau lawv cov tim ub hais tias txog lawm tiag tiag thiab kom lawv txhob txhawj thiab no. Ok, tsis ua cas na, peb tuaj los npaj tsis tau dab tsi, tsuas yog lam yuav ib tsob paj tuaj rau koj ua niam los txhob xav cas thiab. Zoo siab kawg nkaus li na. Baby, hi. Ok, peb tos tau niam lawm na, peb tseem mus qhov no tom tsev yog 10 nas this li. Txog tom tsev cas peb mam thaij na. Niam tais thiab yawm txiv laus zoo siab, peb nco nej, lwm zaus vam thiab cia siab tias nej yuav tau tuaj no na. Tsis tawm kuv tsis tawm. Tawm plaws los pais. Kuv lub, kuv muab tig rov qab pem no. Twb muaj daim ntaub dub pem saud. Qhov no mas ntsia tau xiam li. Peb los txog lawm. Kam pob tawb ntuag tag. Tiag los txog lawm. No yog tij laug nkawd lub tsev na, no yog tij laug nkawd lub tsev na. Yog nej tus vauv nkawd lub tsev na, lub no na. Los txog tsev tiag tiag. Ok, pais lauj. Let me close it and let me Hello, txog tsev lauj. Teb chaws Amelikas no mas no no, lub caij no tseem yog no no heev, no no kuv tus me niam hluas xis li lauj. Tsis muaj los hauv tsev os. Tsev lawm, txog tsev tiag lawm. Txog ntua tsev lawm, nkawd lub tsev loj heev thiab na. Khob qhov rooj lauj, txog tsev lauj. Baby lauj, tsis tau txog koj lub tsev kiag thiab lauj. Tsis tau txog koj lub, txhob quaj mas. Mam khiav deb deb puag tom no sob. Txog kiag lawm lauj. Txog tsev kiag lauj. Txog ntua hauv tsev. Kuv yog koj tus pog los yog no, Valentine hais tias Valentine hnub no rau koj, koj muaj hmoo es koj tuaj txog ncav kiag rau hnub Valentine os. Txog kiag lauj. Hais rau koj, koj niam mus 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 neb ntev tid no es yog yawg na, no es wb yog pog thiab yawg os no. Txog lig lig ces tsis muaj neeg na. Txog lig lig tsis muaj neeg. Peb tug no. Ok, thaij no qhia nej hais tias tuaj txog ntawm nej tus ntxhais vauv ntawm no lawm, tab sis mas ntawm no rau pem niam tseem yuav mus mas tseem yuav yog tsav tsheb xwb mas tseem yuav 12 13 xuab moos thiaj txog na. Ces qhov no mas tuaj txog ntawm nej tus ntxhais vauv uas tus ntxhais los tos niam los tuaj no xwb os. Es qhia no rau nej na.